Хула кунӗнче сумлӑ чыслав. Хӗрлӗ тӳремре халӑх хисепне тивӗҫнӗ преми лауреачӗсене чысларӗҫ. Шупашкарта пурӑнакансен ырлӑхӗшӗн пысӑк ӗҫсем тунӑ хастарсемпе Татьяна Раевская корреспондент тӗл пулчӗ. Кунта пуҫтарӑннисене пурне те тӗп хуламӑра юратни пӗрлештерсе тӑрать. Шӑпах хула кунӗнче халӑх хисепӗ преми лауреачӗсене чысласси йӑлана кӗчӗ. Ҫулсерен конкурса хутшӑнакансем нумайланса пыраҫҫӗ. Кӑҫал вӗсен йышӗ 100 ҫынран та иртрӗ. 2016 ҫултанпа Шупашкарта экспресс-кинемейсем социаллӑ проект пурнӑҫланса пырать. Унпа килӗшӳллӗн ватӑ ҫынсем ҫемьесене ачасене пӑхма пулӑшаҫҫӗ. Ӑна йӗркелекенӗ Шупашкарти халӑха социаллӑ пулӑшу паракан комплекслӑ центр ӗҫченӗсем. Вӗсем «Ырӑ ӗҫсем ту» номинацире палӑрчӗҫ. Нумай ачасем, сумсӑрлӑ ача ҫемьесенче пур, студент семйисем, хӑйсенӗн те ӑҫта та пулсан больницӑна каймалла, аптекӑна кайма, даже хӑйне хитрелетме кайма косметический салона кайнӑ чухне те мамӑн ачана тепӗр чухне такампа хӑвармалла. Мӗншӗн тесен хӑйсен тӑван аслӑ асламӑшӗсем таҫта ялта пурӑнаҫҫӗ. Камӑн тата вӗсем сувсем ҫуккӑ. Ҫак пирӗн вара пирӗн бабушкӑсем, экспресс-бабушкӑсем ҫав ачасемпе вӑхӑтлӑха ларса питӗ усӑ кӳрет те пӗре ҫак семьясене. Чӑнах та вӗсемпе ҫак бабушкӑсем патне, пирӗн экспресс-бабушкӑсем патне мӗнле савӑнса ачасем чупса пынине пӑхсассӑн вӗт тӑван ачасем те мар. Чӑнах та куҫран тепӗр чухне куҫҫуль те тухать. Ҫемье йӑла-йӗрке управҫи номинацире палӑрнӑ наци культурине аталантарма пысӑк тӳпе хывнӑ Балтаевсен туслӑ ҫемйин курӑмлӑ ӗҫӗсем пирки каласа та пӗтереймен. Атӑл леш енче Йӑлӑмра халӑхӑмӑрӑн авалхи тӗнче курӑмне кӑтартакан юпасем лартса этнокультура паркне пуянлатас енӗпе 20 ытла ҫул тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Вӑл ҫеҫ те мар, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ художникӗ Николай Балтаев тимӗрпе ӗҫлекен ӑстаҫӑ, ун мӑшӑрӗ Людмила тӑван халӑх тумне, капӑрлӑхне ӑсталакан ӳнерҫӗ. Хамӑн 50 ҫула эпӗ курав йӗркелерӗм Тӗрӗм музейӗнче. Унта ман 90 ытла экспонат пулчӗ. Ку курава эпӗ питӗ тӑрӑшса ҫемьепе хатӗрлентӗмӗр. Мана упӑшка та, ачасем те питӗ пулӑшрӗҫ. Вара ӗнтӗ ҫак ҫур ҫул хушшинче халӑха кӑтартса хамӑрӑн йӑла-йӗркесене, хамӑрӑн ӗҫсене мӗнле ӗнтӗ авалтан тытса пыракан хамӑн йӑла-йӗркепе мӗнле эпир пурӑннине пирӗн ӗҫсем тӑрӑх курса хаклани тата халӑха ҫавӑн пек эпир паллаштарнишӗн питӗ савӑнатпӑр. Мӗншӗн енчен те эпир пултаратпӑр халӑха хамӑрӑн тивӗҫлӗ ӗҫсене кӑтартмашкӑн, ҫакӑнпа эпир хамӑрӑн халӑха аталанма пулӑшатпӑр, малашлӑха хаваслӑрах пӑхма пулӑшатпӑр. Эп шутлап ҫак хулашӑн вӑл питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн мӗн чухлӗ фольклор ансамбльсем, мӗн чухлӗ калӑпӑр куравсем ирттереҫҫӗ, пирӗн пата килсе канашлаҫҫӗ. 10 ҫул ытла Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче полици академийӗ ӗҫлет. Ачасене кунта тӑван ҫӗршыва юратма, тӗрлӗ енлӗ аталанма пулӑшаҫҫӗ. Академирен вӗренсе тухакансем шалти ӗҫсен тата хӳтлӗх министерствин тытӑмӗнчи аслӑ шкулсене вӗренме кӗреҫҫӗ. Кунта ҫӳрекенсем право хуралӗн тата вӑй ведомствин хӑйне евӗр кадр резервӗ тени те вырӑнлӑ. Пуласлӑха паян тӑватпӑр номинацире лауреат ятне ахальтен тивӗҫмерӗҫ вӗсем. Халӑх хисепӗ преми ҫӗнтерӳҫӗсене вара пӗтӗмпе 10 номинацире чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.